kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr bia liŋ kä Jonglei State kä South Sudan, ca lat ɔ kuäär di na jɔk ca go̱r, ca lat ɔ jɛn dɛr ben piny wi̱i̱ kɔam tëë thi̱n, kiɛ ba gua̱a̱th ɛ ba jɛ gɛr, buɔ̱n in cɔal kɛ South Sudan Opposition Alliance rɛy wec kä South Sudan. Kɛ gua̱a̱th ni mɔ wa ca mat ɛmɛ ca jɛ la̱th piny ko to dee kɔm in tëë thi̱n kɛn kɔm kua̱r rɛwdɛ dee kä gɛr. Dɛr wä kä kɔm rɛwdɛ dee Ramadan te kä kɔm rɛwdɛ mi la ran SSOA kiɛ South Sudan Opposition Alliance, dee wä kä kuäär nhiam rɛy wec kä Jonglei State. Ɛn ruac ɛmɛ ɛ wa bek kɛ kɔr kä mëë ci Salva Kiir Mayardit cikɛ ruac kɛ kua̱r in kɔn ti ruac kɛ SSOA kiɛ South Sudan Opposition Alliance kiɛ SSOA, kɛ kui̱ mal min go̱r kɛ ɣöö dee ben rɛy wec kä Jonglei State kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk thi̱n ɛn wi̱ni. Ca lat Ramadan la kuäär Gabriel Changson Chang, mi ram mi senior members kiɛ kuäär kä SSOA kiɛ South Sudan Opposition Alliance, cɛ lat ɣöö nɛnɛ ci lɔcdɛ cɛ ro̱ŋ kɛ arrangement kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ca riɛl kä jɛ, kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ mal min go̱r kɛ dee ben rɛy wec kä Jonglei State kɛ ɣöö dee guäth tin kɔn tin te thi̱n dee kä gɛr. Nɛmɛ mi ca lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ca riɛl kä jɛ, ɛn ɣöö bi mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä ministerial position kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee ŋuan dee riɛl kä jɛ mɛn bä kä national government. Nɛy tin kɔn ti cɔal kɛ special envoy, nɛy kɔn tin gɛr kɛ ŋuani kɛ ɣöö ba kuäär nhiam ba jɛ gɛr kɛ kuäär rɛwdɛ mi la deputy governor Jonglei State, ba jɛ la nhiam. Ca lat ɣöö kuäär, President Salva Kiir Mayardit, wa kɛ kɔn in tin bi ben, wa jɛn bi ruac ɛmɛ bɛ ja kä jaw lät kɛ ɣöö bi kuäär nhiam ni Deny, Governor Deny Jɔk ca go̱r ca lat ɣöö bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam dan tëë thi̱n. Nɔmɔ jɛ ruacɛ dan ca lat kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö dee mal dɛr ben rɛy wec kä Jonglei State i̱ jɛn dee Deny Jɔk ca go̱r dee jɛ ka̱p piny kɛ jɛ mɔ. Ruac ɛn dan bee kä Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ruac ci kɛnɛ kuɛn kɛnɛ buɔ̱n ɛn cɔal kɛ SSOA kiɛ South Sudan Opposition Alliance. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan di yi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.